Live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. BJP yakarwi Tipra Motha phainai rok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha phainai rok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Hambai. Hambai, tini oro Demsora Kochusora ADC constituency bai khopjak tai assembly wngkha bole Photikrai. To Photiksora ADC village, Jibon Singh Para, ward number 1. O jagao tini BJP yakarwi dui poribar, o, 3 se na? 3 nong ward, BJP yakarwi duita poribar, soita voter tini Bubagra no hamjagwi. Chini bagwi Bubagra simino chini Tiprasano mwthangnai, chini future, chini bobiswtni bagwi uansuknai hinwi tini borok BJP yakarwi phaikha chwng. Oro chini Photiksora ADC village ni chairman tai chini block ni adong Mujibur Debbarma borok ni netritwe chwng borokno lamsogwi nahaka. Tai borok bo tabuk chwng baino tongnai, borok tini chimi Bubagrani saklomo, Bubagrano mosal hai khlaino borok bo tabuk yapri senai hinwi borok bo swmai tongwi phaikha. Hambai.